Sergio Alonso, Atlética Vilesina, 11:25. 14, Andrés Acustiza, Colegio Ecolé, 10:30. ¿A ti qué te parece?